Boitui es el dios de los pantanos y humedales. Es descrito como una serpiente con cabeza de loro, siendo estas sus atribuciones las que le dan nombre a la criatura. Además, en algunas versiones también posee un par de patas mal formadas. Según Rosicrán, es el segundo hijo de Ta'u, personificación del mal, y Keraná, diosa de los sueños, la pareja maldita, siendo sus hermanos Teyuyawa, Yosuyatere, Kurupi, Moñai, Aoao y Luisón. Sin embargo, otra versión lo hace de alguna forma hijo o creación de Tupá, ya que se cuenta que al ser un loro que conocía una entrada secreta al Ubaga, la tierra de los dioses, este es emborrachado por los mamelucos para que suelte el secreto de la entrada. Al enterarse Tupá, lo castiga, transformándolo en la criatura monstruosa que conocemos. Su mito más famoso narra cómo Boitui secuestra a Ptah luego de que éste haya entrado en sus dominios sin permiso, llevándolo al fondo del río. Su amada Urupé, al ver la escena, se lanza por su amado y pide a los dioses que lo salven. Arazu escucha su plegaria y transforma a la pareja en la planta de la victoria, o Urupé, siendo Urupé la planta que sostiene a la flor Ptah. Dado su estrecha relación con los humedales, sus principales símbolos son los reptiles y los anfibios, aunque también lo es el rocío, las flores y los diferentes frutos de la tierra guaraní.